Mis siis saab Saesaare veskitammist, et kas järv lastakse alla või mitte? Põhimõtteliselt on olemas kaks varianti, tegelikult kolm võib-olla versioonidega, et üks on see, et Ahja jõest ka Saesaarest saab käristikuline jõgi ja teine variant on, et seda jõge ei saa ja kolmas variant on, et see jõgi saadakse, aga see võtab natukene aega. Et ilmselt see realiseeruv variant võib-olla ongi see, et see võtab aega. Et täna oleme ju siis staadiumis, kus keskkonnamõjude hindamist tehakse, kõik aspekte võetakse siis võimalikult arvesse. Kui nüüd võtta kuidagi kokku seda nõupidamist, mis oli maavanema juures, siis loomulikult olid siin laua ääres väga erinevad vaatekohad, mis on väga loomulik, et sellest Paisjärvest paisust üleval pool on saanud ju omaette tootmisvahend, mis puudutab näiteks maaturismi ja see võimalus kindlasti sellisel kujul harjumuspärane võimalus kaoks ära ja seetõttu ka turismiettevõtjate mure arusaadav. Kui nüüd hakata mõtlema selle peale, millest kõik see paisule likvideerimine Eestis on lahti läinud, siis algpõhjus on ju veekogude seisundi parandamine ja sealhulgas siis mitte lihtsalt ütleme põhieesmärgina, vaid sealhulgas ka siirtekalade rändevõimaluste parandamine, eks ole. Ja nüüd, kui mingisuguseid otsuseid teha, siis tuleks lähtuda sellest, et kuidas ja kas see põhieesmärk on täidetav, milliste rahaliste vahenditega ja kui suure kaaluga on siis need ülejäänud huvid seal. Et põhimõtteliselt lihtsustatult on ju kaks huvi, et üks on elektritootmine ja teine ongi turism. Kui võtta, nii nagu me külavanema jutust aru saime, see külarahva arusaam, siis see arusaam on seotud natuke sellega, kui pikk on kellegi eluiga, et ega siis Paisjärv pole olnud seal ka kõik aegade algusest, vaid kusagil siis 50. aastate keskelt möödunud sajandist, et vanemad inimesed mäletavad elu võimalikkust ka siis jõe tingimustes, mitte järve tingimustes ja seetõttu siin sellist ühte tõde ei ole. Vaatame, kui nüüd see keskkonnamõjude hindamine on valmis, siis mis sellest keskkonnaametnikud, kelle käest see otsustamine on, milliste järeldusteni nad jõuavad. Et kindlasti ma arvan, nad oskavad kaaluda siis neid kõiki aspekte, keskkonnakaitselisi ja sotsiaalmajanduslikke. Mina ministrina ütlen, et kusagil kohe seda 3 miljonit eurot või kuni 3 miljonit eurot ootamas ei ole, millest seda tööd alustada. Ja hästi palju oli ka detail, et umbes, et mis saab kallastest ja kas need on võimalik taastada ja selles suhtes kindlasti ei ole me praegu staadiumis, kus detailide pärast muretseda, et olen kindel, et kui sinna jõe kaldale tuleks panna kasvama männimets, siis RMK selle ühe kevadega ka kenasti ära teeb. No spekuleerime, et tuleb otsus, et see järve tuleb ikkagi alla lasta, et kas riigi poolt on siis ka nendele ettevõtjatele, kes oma sissetuleku ja põhimõtteliselt kaotavad, on ka mingisugune kompensatsioonimehhanism nagu olemas? Tänases staadiumis ei ole keegi ju seda mõelnud, eks ole, et või nii kaugel pole jõutud, et on olemas generaatori huvi elektrit toota. No, seal on kindlasti saab olla arutelu koht selles, et kui pikalt siis on mõistlik olemasolevaid seadmeid amortiseerida, eks ole, et investeering oleks tasa toodetud ja see pool, mille kohta ma arvan praktika Eestis igasugune puudub, on siis mingisugune üldse saamata ja võimalik saamata ja majanduslik tulu ja kas selles tulu suhtes saab olla mingisugune eeldatav ootus ja ma ei julge prognoosida, et fakt on see, et kui selline debatt tekiks, et see võtaks aastaid, see võtaks kindlasti aitaks kaasa advokaatide majandustulemuste parandamisele. Praeguses staadiumis ma küll ei julge öelda, et see aitaks ka näiteks siis kohalik ettevõtjaid, et pretsedent puudub ja ma ei ole kindel, et riik tervikuna või tema valitsus oleks valmis selliseid samme nii väga astuma.